Yes, na me dey run am. Arun okpase me gbe. Ya hia gboma igbe toyo. Mo gboma ana wa ni mavia. Iga hite gbo. Ọ wa la wa o, nta gi nyinyi jo. Ọ so hia. Larry, first, before we go into the reason why we are here, nda, no pa, ọ we na mi ni ye. Me ma ju owe no ge ya vie information la jere wa. Me ma live wa ya si gbina niya. Yes. And in marriage, oh, ya scatter marriage, yeah. The niya here we marriage. But truth must be told, I am coming there. First, what you ye dorare? Mo run away. Ya run away, no so ya le gbone bane le so no atukia. You know me now. You know me for this Anova city. Now you dey pretend say you no know me. You know say na me dey run Anova now. Na me dey run Anova. Na me, Ivie Rijo. My name loud for Anova. Ask, but e no loud for nonsense. People know me wella. They know me too good. But you, anywhere, get anywhere, taban. Otombolo with Anova. Idova with Anova City. Idova with Anova City. You dey craze for go gbijue. Ovie Dorani je ya shawo gbomowa. You want to chill with me, the big girls of Anova. Many of the mama, sister BG, the leader that lead and run over. You want to chill with me? I believe you are not playing. Are you playing? Don't play. If you play, you are going to learn it the hard way. And I'm out for you. School phone. I push you to school. More well at school. Because he don't have baby talent now. I came to this country to meet you in Anova city, not this country. Because you meet me after you have taban, after you have tombolo, after you have somersault, to use your kpekus to pay madam sis 175 million. Ogo bijue. Our bijue no you get. We go ask of my mother history. You don't know Italia say historical. Fire informarium. Yeah? Was heißt Historiker. Go and tell my historical. That is out of information, a life no one year live. I have viori, ya zanzan. Wa mi origin me viola dian. Iwe je no of your baseke, wa so we je mommy. Go and ask in Obaseki house. They will tell you the best mother, the best of all. Obaseki produces my mother. Go and ask. Iye was the best of all again. But Ijue, Ijue no hua. Uwari ehuku is an heritage. Yes, e run your DNA. Or run your DNA or Ijue. Ije o Ije no bije Ijue. Guna to heritage. Ah ah. To the extent, mun gwe bie wo wo gwe be hu enya. Ugwe me me. You stupid. You want to chill with me? Me money did make body make me video where ike gbenya Ijue. Because we cannot be made on we fikpa. Izuo. When me me bog bene, when me fifu ane, when me kak bene sagane, you will not have here live video. You think, do you see me going back to eat my vomit from anybody? No, it is sagboya ena lawa, and I stay on my own. I live on my own. You see me, I don't eat under anybody. Whether I nelo lo debo ni mo gbedo this here no, imana seni wo. Wahala mi e. Wahala mi mana seni o. Wa itoge ne ta mo bore yo. Egbe ni me mu gbogbo e. Me seni o gbogbo ne a. Ama wetin seni go va ve. O wana tell ni ba o gbe ya mo bogbe. Imi ale tell ni gbe mo o gbe ya mo bogbe me. Eri ya play. Lare. O gbe mi ami history of Ijue. History of it wa gbe do Ijue de vai. Oh. Go me tell me. O ya te mo pa. No just get him. The thing wey baffle me. You say the time when me come live video, na one person dey watch me, na only you. Now you were my fan. You were my fan. Mommy call Lakun. Iberi where mommy Eli Osifo je no give. What right there? Mommy call je Lakun. Egwije. Igi marere ikonye weje. Okay, I don't know you and I go to beat you for this Anova. That's not be say me and you dey different place. Me and you dey Anova City. Rita, Ritero, come out, go train station. Say Ivie, va in the train station now. When man you in mortuary, I will not leave you. You know. Any man master who go with Anova City. Are you the craze? I'm a suni, I'm a suni wagina. We no in kokobiri, we na ye gona na we my family kokobiri je, we my debt ticket there, all because I want to belong. Oh, ya si gwe fi nujena. You came to me first. Did that your ugly moka bobu ya de? Egbe a na ohu we social. But ma be na, o we ye na ge era no rokpeze. Na so aba, ari ugba so e, ari eza so e, ari ane so e, ari adede ame sole. Sole, sole, egbe ya ya. You, I go to beat you, and you know, if it but for where I no money have the job. When we na Maria, I push you to work to the extent I wanted to give my document to your sister to go and work because obewe wa ya ga hin wo wa. Wa na na wina, and you talk about your sister. Uwe ni gbe wina bunaga because of the lies. People might listen to you, they might enjoy it, but for me, I go beat you mercilessly. I go wipe you. He here, I wipe you away. School no dey again now. No, see, forget me and you go get am hot because you wan run for saga when the Lord dey saga you for that side. Wale, una we me bude, and you cannot deprive me of Gbede Murphy. Ohin obati hin agba gbewa. E saga hin ya Gbede Murphy wa. Iwe enyo we, e saga hin wa saga ya wa saga ya wa saga wa saga ije. Iwa saga ya, you can't stop me. You know me. I afia katamara. You know me very well. They no dey describe my matter for you. You know me now. If I say I wan fight for inside party, I dey fight. I go push it. Every day. Now when police come, it's answer gate, this answer gate. And you drop your document, I drop my document. Oh, na ege no one mama we bogwe. You nebe nebe, oh, na nebe, oh. When police come, I will show. I yes court matter. I yes when we go court who wrong, they will give am strafe. Everybody will go pay you. It shock you. Ritero, come and sit down. Uwe me yeze gbotwe, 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 we na bunaga. Otwe ma naga, o ma kami, your sister has nothing. Ima to the go to go bet wari you we igbe, igbe nyaga. Yes, I go beat her. I go beat her, your sister go dey beat her 24 hours me kwate. You never tell people what your sister do to me. And I never even do anything. And I get witness. Brad Kelly is there. He is our witness. Mami, iwa body wa so ni enya. I call people who are living with, living witness. When ọmọ àwọn mẹ́rin, I always have my weakness to back it up. When I came to this city, I just want to explain to the audience so that when you are lying, mami, o ta bana, I made a matter of that is to say you were born with lie. You run in your DNA. Ore, or run your DNA. Message go matter, ore. Oh no, say na I'm a bug boy. We e no tell me be I matter the bug. Ma be boni mo boy, oh boy here na. I'm not talking about boy ne bio. Oh, via ni boy mo boy. Boy baba na we no ya boy ya se no boy. Worry. And now I'm celebrating something here gbe poda yo. Ege ne boni ya gbo ti here gbe poda yo. If you don't know, know it now. Ege ne boni ya gbo we. Imi agbe poda ya gbe ko. If you know you want to deal, you see, if you want chase me, me and you see you from my backyard here. Call outside, call train station. Say if here you are this train station. Then who are you? I call your train station. Once I dare you, I did. I say, see your train station, Baze housing. I did that. Sit down. I did wait for you. Why you not coming for your train station? Go me yek pa gbi juwe. Uri juwe ni na ka yek pa gbi kiri ni gbi yek pa lolo. Wo no via shawo. When you je joge gbomo wa Nigeria, wetin go be aje obodo gba shawo. Iju wo na wa edo wa ni. Iju na wa ti wa ju we we tapeta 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 na tapi cry. Ona tapi cry wo we. Awo wa we na fu ekyo wa. Ekyo ekyo ka. Ni yo ya zo. We ni gboni le lijime. Turu we keke social media na. If ya we you la wa. O se o we ye je shame and disgrace ya la dia. Me ye shame and disgrace ya la dia because it must we. When I came to this country, and I came, not to this country, when I came to Germany, I have been in Germany. Do you know God and Uncle? Ask your sister, that your sister. When do we know? We know since 2019. What is 2019? I left 2006. I knew your sister 2006 when we were all in Berlin together. What am I even talking? What is 2006? 2002. 2002. Now I know your sister for Berlin. Ask her. Now we run Berlin. Grezobone. Now we run Berlin. Go ask her. They go tell you Ivie. Any man do bolo ya. That me be VA for Berlin. We be say when I go come out, everybody, all the men go say I no marry Ivie na war. Mo fuck ya up. Mo madare ya ikulo. Go ask her. I'm a tough girl. I like it rough. I am a street woman and I love it rough. I love rough game. Ane go ya go egbe. Ya le gbone bone fua. Iswa we fua. Go ask her. I'm not your mother. Mami you iwe egbe. Iju we no wa gbash, ono wa gbash we Nigeria na type kia you e. Ona gbomo wa. O tue na gbona na oni meme o. A wa yo tue. O yo listen to talking. Why are you crying? Why are you crying? What's beating you? When I left this country, I relocated back to Nigeria. I never, because I was married. I was married. My bashawo, ohono marry few where you are. Ask everybody. I was in Brakeli house for good 2 years. I've been 1 year. 1 year. No. Di kwe no yo boya kame izabokeka. Amawe. Ama do fi ke we. No. Go and ask the question. Ask people here in this country, in this city, I'm over. You know, Jari always say, Imamu, women and anybody in Yakova, you know, when I met your sister, she was nobody as well. We have been friends for God how long? When she now came to Nigeria, I was in my hotel. She came to stay with me in my hotel. I'm a big fish. Nini, Azamama na big name. Oh. If they pay you because of me, you carry queen go join your name. You want to imitate me by all means. Now me be your mentor. You the mentor, they follow me. It shock you. Me ni mentor we. Oh, we are the Google. Me that encourage, who we encourage gbogbo doing a live video because of me. Oh, well, social media all because of me. You came to me first. I didn't. Iga kabuere. Oh, we are not to be me. Or how kabuere want to boy. Almost to boy. Almost to so we go. Any anu do boy you know. Oh, here zaga you boy. Any na tase. E tu invie we afe so na talk boy. You think I'm like you lies a lot. E di mo fi orion ba mi ni we me. Mo ta mo we mo test we. Anything we we me ta le gbe di mo fi ma we me ta. Me ma si e. Ka you dey feel me? Me ye 10 August in my life, you don't want to like, oh, you dey craze. You dey mad, go gbiju e. Awa biju e wa. When it's you e gbo ma wa, ono we swap a fieze. Then we go come in my live video. What are you going to tell us? All the lies, a real bed for flats, whereas there's nothing. Give us proof. Give us proof of ownership is what we want. You said to us in this social media, we don't want a bazaar. When me and you know say your husband ain't even the house. You forget say the day when you do bed, when you see the launch house. You don't know say that me the runner. You don't know. You that is on that job center. Our bijou. Or go work bijou right there. Modify you. To a tiao. I bet when I pull up my life for this video. We don't have my phone. Ah, Varun has. Oh, shit. Wamuja. Agome, agome gbenya. Owo agbe gena. Owo agbe riteron. Riteron ade. Then, I will say that. Wawa, hold on. Let me on my phone. Go have a video now, me. Good afternoon, darling. Riteron. Oh, when me you where da. Umi mi juwe. Ijuwe ne dora. Woka. Asha woka. Ijuwe no yo get gbomowa. How much? Oh God. Ya keswe. Omo ni je yo get gbomowa. Ije na ya fe kia you wanna type kia you we. Omo na wujo. Agize gbe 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 na we heo. Iyem te wu magi wu. Kekeni na we. Ona ga ve kia you we. You want to come and chill with man with a good reputation. When I came to this country, when your sister saw me in my hotel, then I have issue with my husband already. And I just lost my mother and my elder sister the same week. I said, no, I don't want to come back to Germany, to abroad again. I want to stay with my husband. Good rain song. I'm already established. Man, I teach you what my for, but you can't try it. Can you do that? You can't try it. You can never. Esununa. Then, when your sister now see that, he now say, "Sister, veo, since the problem were rough for now, I for advise you, me you give this man chance first. Make everywhere calm." I say, "No, I don't really pack." Good afternoon, I greet you, President Speaker, I greet you, Mary Osas, I greet you. You understand me? Then, I can't come out. She come say make I come. Your sister never tell me say she no get house. You dey craze. Your own sister no tell me say she no get house. Say na where she for dey do ashawo, na she dey stay. Poof. One room with six spring. He got talk and went talk, baby. With six spring bed. The man is when you end up, but you don't want to go. You bring her in, and I want to analyze her. Six spring bed. Your sister was sleeping there, no agbashawo. And she was still prostituting at the age of 67 years. She was still prostituting. Esagio juwae. Esodo won yomo egimena. Ogbona wawe table. Agbegbe. Ana lalo. Ana diagnose. Ena fi boy ni si jona ri no wiala dia we. Abola ju egbe. Mo let me share this video, my people. I want to na little between me and that sister wey say I throw that woman no get share for inside house. E no get. Na only one bed, a shower bed. That place where they for the wash teeth, e dey there. Where they for the wash akpiko, e dey there. Ah, na good she do for me, oh, good and fine. And you bring her in. You say what it be? Imagbe. I want to tell the whole world wey as many wo to say if you can bring that woman to your life platform, we not do testify. Iyi be Nigeria di awa se Nigeria be bogie. Etu imwe me waste time. Imwe na be bogie amwe bogbe imwe live video. Then in me tell if wetin dey talk so na lie. Your sister, I come meet your sister for Hanover finish. She's follow me by here. I bring money when I dey come from Nigeria. I bring food stuff. I bring everything I come. What do I need? I need only resident to start up, to pick up again, to start work. Your sister don't fit do resident for me. Come on, resident, when the resident work, they say. Loveto Sasa, greet you, my darling. When the resident is sick, as a small rich, your sister don't fit do one for me. But that just make her come. Now I say, okay, no problem. Now come, let me share this video. You understand? Now rest. As all God will have it. Now she come tell me say, get one man wey they call Usman. He never die there and over here. I can even your call and I no go know say I dey live video. I go just call am na na na. He no go know say I dey live video. I go call am. I go play voice. He wa tie you live video now. He will pa. I say the man go know where resident me very. He go tell the whole world. Me tell you name say. I only talk word we no get direction. As we reach the man place, me no know say that his sister don collect money for that man. Don tell the man say he get woman wey he wan give am. He no tell me. This woman knows I still dey other marriage, and he knows I no dey use my husband dey play. My hair egbe esunu muya ladi my hair. Okoni my mother fit make go 5 years ya ho eva. Until no over and it's not over. So when we reach there, now the man come say, ah, me and your cook. They say I sabi cook well. When I say yes, he say, ah, thank God, oh, the man come get. Late Nelly was there. All of us go sit down for the man parlor. He come say, ah, where my document? I come show. Say, ah, that this kind document you get now? Say yes. He come say, okay, no problem. Wetin we go do? He said now Monday. This other weekend of Friday. Say our time don go now Monday. Now we go do one. Already they tell me say to do Ahmed for here na 300 euro. Now I hold the 300 euro for my purse. As I read it now, as we hold it, they come say me I fit go supermarket. Hello, Casto, Casto, I greet you, darling. They come say me I come go buy food stuff. Come go buy. We come, I come cook ogbolo soup with a man wey dey shop am. You know, I gag you boy. Can you not 20? Who don chop finish? Your sister tell me say if here e dey, I wan see Nelly for the next room. I say okay, Nelly don already comot. Then we don eat, drink, you know, normally. So Nelly come comot. Your sister do like snake in the monkey shadow. Now he comot. He come remain me and that man. Ah ah. With one man wey dey stay with that man then. Now we enter inside room. The next thing, the man say he wan fuck me. Oh, awa home benajena. Now why? Why you wan fuck me? This woman not tell me say fuck dey inside this matter. Dudu vagaru way. Ogu awa amedome ipe. Rigo oni winye rigo. Iga iye wa kamega vinye gwalo. Ona winye wani amuginye. Automate want amawe. Then I carry my phone. I call your sister. Say, sister, money so nyi ugba me. Where agwe mo no ni sa piki me agwe wa gwe ni sa ne ugbe. But u wa gwe ma piko nye le apiko ve gbele kwa. You trust me, they crazy. So go be you. If I bo mu you na don't trust woman or. Oh, that is okay. We amugwe we na we je to wa he. We ma mwe bore. To even no ya si ni jue. Uma mwe bore no ya si ni jue we iye me ma we gbe mi ana. De de de. Uma mure. I dey come, I love you, amazing people. We be hold down. I dey come, me agbugwe. Gbugwe ya bolwa. Then you now know why they are calling me Ogbere when one beat mama beat pikin. Una help me share this video, I beg. Share, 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 share. So now the woman call. So now the woman come carry me go give that guy. Now the guy come comot. Now cause ikwepa, uwe na emu no ma what the je izo. Oti no that for me ma separate ne. Iyu eme na emu no wa ropa ropa. This time many banu ane. Anyway, oh, ekia na igwa ge ke kan wa no me. Now come call your sister. Now we lare madam. You when here. That is where our problem started. How dare you? Oh, what bad me when we make you be who want to be who me? But me we want to be help we. Je beheaded us vice. We no help you, we no we are work. We are make na like passion, na make na pay we. No we are make ye, no we make ye, e ma to we. Oh, then this one wa tell me. Oh, we na ne, e na na ya dem na ne. Ina we dem we na ya dem na ne. Oh, we oh kiri wa mu we no make na wa me do me make na so na we. Iye wo se ti wa me do me, but e worry your woman. I can take care of it. Before I reach house, this woman don pack my load for outside. I greet you, Casto, Casto, you need see it now. That name dey ring bell now. That name na big name. Rita, no be your mates. Rita, I go beat you. You go be like say I never, I know I go come out, I go come back. You be like say I never come out. Okay? I go beat you. It go be like say I go beat you finish, I go come out, I go see come out, you be like say I never left. You dey craze. I no get bad name. If I say I get bad name, this social media for don hear am. They for don bring all my past come out. Say, see where I go. Step one person may come at me talk say, na me and I for go Joshua go dey do ashawo. You know dey. See la de when you have veladia. Oh, when my vie the job ba rugba The way boss, or even Italia, or anywhere, name it. They go tell you say you bashawo gbe me me. Ime wa wo aya gbe me me. Ima ha wa ni we ge want bet me. Aya gbe me me. I can stay the next 5 years. Kia you, you. Okay. So at the end of the day, now the sister throw away my things. Only the two luggage wey I carry go, he put am for outside. Three. Two check in one hand luggage. He put them for outside. As I come, he don lock me out. What should I do? I call Brother Kelly. Say, Brother Kelly, don set. Already, Brother Kelly don dey call the visitors already that time. Now I call Brother Kelly. Brother Kelly don set. This idiot, this useless woman. You know, pack me outside though. Me, I don't know where I want go. No say I don't know anybody for Hanover for here. I just come. She say make I come Hanover. Okay. Now he don pack my things outside. Now Brother Kelly say, you know, now that day, Brother Kelly say no one answer me because why? Now Brother Kelly friend, but he come drive come. As he come, now he come say, ah, he no know as the one do this matter. That brother could dey beg this woman say, ah, this kind thing wey you do so e no good. Person, you as this girl your big reach, you cry go give mama sleep with am because of Amedo. I say, na so we see am what to do. This time I just dey do where they go, they give the cards, I dey do where they cook, I dey do this. I just dey think that they run my things, I dey set things, food stuff, clothes, shoes. I just get everything. Oh, I go wake, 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 I just decide so I dey meet up my life. I no dey ask person how you think dey live your life. Me, I get IQ, I get some for my head. If I sit like this, money go dey come, go dey make, go be like Oloku money. Who, me, je, we no struggle to cross all five. Upon the lie, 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 lie. See, you see, dey where you dey, you know me top. You see, dey yeke. I dey yeke, neke gwe. Ya dey yeke, we a compare me, wo toto, wa ta liko, wa ta lo, no, wa ba. We me na we, me na ya recorded the movie, me na do ye, me na we me are in we. You think I be like you? I'm not like you, my darling. Only zero two, me no see kewe. I'm afraid. Baby, no way we will. That is to tell you, you just want to do eye service and be there. I want to be there. I want to be there. Me and you dey the same city. See your house for my backyard. Come out. Me and you rasora. The more we gbado gbe pa gbo. Na e no gbe gbe we ma gbe. Me abutu gbe gbe fi eva. Ya gbo bu destroy. Ya the one so gbe ke o giwa. Me a tenu nu ma we ke kan. Oyi na ga si du wa gi mudia. You dey run, you dey see, you dey feel me. Eritero, eritero no you no nyaga like social media. No, even on your birthday, a 30 no wejo, olodaya se onyaga. Ukpe esha him, near him 3 euro on your birthday. You dey craze. You want to compare me with the real Maka? What my birthday would be? I say Maka, Luigi. We joue. Iwe ke ya we joue. Ma be to we na ya mu joue la to kodolo na ya pa we wo. A ya mu joue la tia. E ge fi me, e be ga yo bi egbe. After all the round thing, after all the math you get. When they want drag your mama come out, they bring her naked. Naked, get naked. Ana mo yola jamu kodolo. We are get to no ga region. Oh, shobe ga no. Come on, ahwe, era ginoa. Ibata no ga redu go we. Eh? Ibata no ga redu go we. Ibata ina ibata na ne jema gbala ini. Ana ya vuela je we mortuary. Ana jema we agbe bata na wetin gbari eni. Ana ya vuela je wo to. Ana dori nera nera agbera na manage, you dey crazy, dey mad. E gana ya view we we me ya. E ti me mo be la no we we la je ti gbe no ba shock we. But even if carbon humiliate you there, but I just want to beat you as a wayward child, as a monama koko, as a money or money je yoga bie. Go and do DNA and know the real father of yours. Wemera. Ije wugwe. Wemera. When ni ati me omo no hera. Ikpera me yoto wa mi mu mera me. That's what the family know me for. Oni ide ede mo fi oyan ba ide nu e. Bo wa ka gbera bo pa ni ide. Wa ro pa si me gbe. Ya gbo wa ya. Ede mo fi ya ize gbe gbe gbo wa ne bi gbe. You think I cares? Ave sa go gbe uni me ma ge mo wa kale. But me go beat you like never before. I will left and come back like I never go. You know me. You know my city. Come meet me at the Orioba. Come and meet me in my city. I think you dey wreck say you no know the city where this one dey. Me now dey tell you say come and over city. When you reach train station, just do video say you dey there. Omo, you go regret oh. That your aduro paper na ya for gbewa. Even you na gbaduro paper we di mufi. E bo tunu loni. Even you na condemn you obo. E court here na condemn e bo visual no loni you obo. So Richard, stop giving the people fake information. That is why ina mo ebo gbo, ina mo via gbo veterio. You know now. Of your name gbo river. Ya manage here. Kidakido ko, I don't care. So ya be gbo de bona bege. Attention gwalo. You are an attention seeker. You seek attention wo bowe. So I don't care. No go gbo. We no be a four nation. We no be a four nation. Uma wo so mi ama wo bo me fua. E wo bu we ya mo fua na. Itaba we na we ta agba be yo ekoni. Ama gba be yo ne. Uma wana TV eri yo. Iga tatose. Iwe ta agba be yo eko. Ahi agele gba be yo. Ana gbe yo ne. That is just the beginning. Ahi aso isoto. Amu hati we amu fua. Avi electric yo we. Uso electric ya hia. Edo hia ya we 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 do we bo. Ijo we leni. Ejo we do me bo, ebo no ya we do do ni kwa kwa kwa. Me we ni. Ye ise we ya we ni ga iso aba ni ye ke dawe. Wa so hian, no ve hian me gidu we. Ya ni lo lo so gbo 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 na jisa no we na go le kiri we alela. La revise mi moto re gege bo lolo. Ono gbo do go amita. E mo egbu we na. Me ni kam we. So my lovely amazing people, na so na that is sister waka o. Na so we go waka waka na Kelly come carry me go his house. Na so I come go dey stay for Kelly place. Me and Kelly never quarrel. Even till now, me and Kelly na so we still be. We no dey quarrel. Misunderstanding still come. Awala lu no be. Ni le lo wo ke Kelly here. Iya we dey no o. The way me ya we na one friend Kelly we na get housewife. We ro wo wa ya behave. Ni ti ya behave na get house girl. Okwo bobo me. E tori o wa pa me ni ra je wa. Aga ni palo wa ni me ga wi e. Yes, e ku e mo ma jo. Then the day wa e ku wa me pa wa re peacefully. E zo mi ya pa wa re o. Because if ya gbe gwale no ma. E do wi e wa me we birthday. O wo kha e yo ere wo ma we de ze di pa. Ave e ku e don no wo kha e vi o khian. Iya ta me we. O be di vi e yo ya wo wo na house girl, housewife. The next thing, me no gba size one, eh. We are you, we are there, we are going there, nothing. Hatred, no worry, no, okay, no problem. I take my things anywhere we are here. Then I put my things for test man, Kela. Now I put my things. I never put my things for Kelly house. I said because I just want to systemize myself that very week. Na so Kelly cut do resident for me. I carry my paper go work that very day. Now I start my job. I no dey use my things dey play. Even before the way your sister carry me come your house, or when you are away, oh, that is, oh, what you write? I don't see. Oh, may I check my phone? What you write? Sorry, Dolly. Edo good. What you write? He says, so you did not want to answer my question and be my comment. I don't see. Oh, write am again, write am again, or make you comment on top. So you go pump parts. I don't see your question, my darling. Rewrite am. I don't see am. Me I put am for you, me I dey see your comment, no vex. Oh yeah, put am for you, me I dey see. Write am again, or comment on top, e go pump out. Okay, so I will fit answer you. No, so I no dey look comment. You know say comment sometimes, if you look comment, the thing go change your die, e go redirect you comot for where you dey. So me, I no want make any comment redirect me comot for where I dey. I just want give this girl go, go, go. So that e go go sleep well. As you want go do eye service, you want go fight. Me no do I message to you. No. We see me, we ma see me here. Rewrite your comment, I beg. Until that his sister come carry me go Riteron place. That time, I dey find work where you come. Then he come tell me say, he get one staff, he say, but very useless. What useless be? Oh, mama no move now. Oh, now he just like destroy Edo community. They were the first set with the Edo community now. They were the first set with the Edo community. This Riteron, oh, Gamo Jasper, I greet you. I don't see, I come up my fiscal for you. Longest time, I is you. You get mad, come to dey follow me, dey drag me wey be as a mama, CCBG. The name wey dey read, wey dey read the time, wey time talk. Me wey we ke ya wo now. Before you buy roti comot for this earth, you cannot near me for anything. Wey me mara kopa mi ojo. Igwe maseti we bone we nebo, nebo ya mo ego no. Igwe, because ashawo ni igwe gbe digbagbe. O digbagbe. O no se ti ya ashawo ya gbomo wa ho no ro wo do na wa mo ego jo. Eri je no we bi ju we adwe. Na your side, she come see craze come. Now they talk, now make me one blast am, so make she go. I no need that. Now me and Eddie Murphy get malamish, and I go dey beat Eddie Murphy dey go. E get why. Person be don beg me for Eddie Murphy, my father. She was doing for yesterday. One number from Atlanta, I be from Georgia, from America, be yes. He come, he beg me. He tell me one, two words. Wey the thing come enter my head. Say, ah, brother, thank you. I said, the woman that you are talking about, she is the mother of, na him, yes. I don answer you, yes. I greet you. Omerege, Mark, I greet you, darling. God go bless you. You understand? See the way you sit down, dey lie, lie, you stand, you dey look you. I no wan play your video. E no make sense. Because me, my bog, and we all this one wey dey talk, so you don't fit talk am pass. So if me come dey repeat something, e go be like say I dey craze. Person wey me don beat hands down, I no dey carry that person dey do saga again. Me gbera kponu ne, I dey tell una why now. Why dey? In fact, we gbe ya si me, we do gbe do go, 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 gbe ju e. If I born me ju e, you know ya agbasha, we do ya commit adultery. Adulterous mother. Adulterous mother. Under the cashew tree. Under the cashew tree. I see Dora Gbekia, you. Under the cashew tree. Under the cashew tree. Under the cashew tree. I see Dora Gbekia, you. Under the cashew tree. Dora want to say, Dora want to say, oh, we am a few where you are. Tia watapu iye. Ye ma ege ni ya biego. Uwe office. Evani secretary of ye Calabar. Ona biyoni sago. Ona fiekia yavie. Uwe zuwa. Under the cashew tree. Unwe cashew mana agi jue wa hu jue. Inya salikia jue wo to buluka. O buluka na salikia jue uwe petrol. Una remember when still happen between una two again. Okomia, nothing. Nothing just happen. My darling sister. Nothing. I just see and my person come come at teacher say, Otiba, Nije Wodo. I no do video, go give her. Nothing. The man wey video na wey Rita, no. No, ma, maybe if they see my comment, you say, one person write me for comment section, for Toby John comment section. Say, make I stay away from Ritero. Now, so go be Ritero, go be. That one I platform, I get rights. Me and you no be friends. I get right to comment. Now that comment torment you. That comment you. I say right there. Of your adulterous woman. Oh, when you hear why you get, I want fear go go nya. Ijuwe, ona iti salikia ya gbomowa. Ijuwe na iti salikia, ona ya gbomowa. Uma se ti defend eh. When I hear gbono tu ego so yene, ogbikin e ba ijuwe wa, wa ma se ti gba we because oge bungbe. Oge abugbe to gbomo. Under the cashew tree. Under the cashew tree. I see Dora Gbekewe under the cashew tree, kakabono. Under the cashew tree. Under the cashew tree. I see Dora Gbekewe under the cashew tree. Uzua, you know, Bijue. Adulterous woman. Eh? No calling. Do you understand me? How dare you? Where the red television? Where the women go? Why not been Eddie Murphy? Eh oh, he said Eddie Murphy see me. Eddie Murphy here now. He be wa packing here. He here wa packing na Pakistan ya mukwa. Because, oh hey, oh to Eddie Murphy like that, he apologize in Jimmy not catch a bona. He said Eddie Murphy eh do wuno. Edo wunu instead Eddie Murphy keke bi soke kia, edi kia, ogyo ba. You see, for him to, beni me na daze ye di gbase, oho na ti bi omo beni me je. Eddie Murphy ka di unu gbera mo de ki jime wa, jime no wune. Iwa ni ma value jiyan. I will be ya agbe Eddie Murphy to yo. O tino ya vu jime la je wo woto. Isi ya. Omo na vu jime la je ne wo woto, no promise. Iyan arrest o ti me wo wa. Omo na arrest yan ne ye we. Mi a ge kene tie Eddie Murphy seve do. Iye Precious Meg no ya arrest wo wa no ye go we ko. I will not hear you. Iye no gin we arrest ye wo wa no ye go we ko. Ini e we. Because I know say all these things na just payable. Okay? So, you, as your sister carry me reach where you dey, you even your parlor, they no fit near am. Agba your body wey yi. Ayo ni here. Otu eru ogwa wa. E bo tu ogwa ya we dustbin carrier. Ire, ulega, I was looking at you. Then, you yourself were doing only 3 hours the cleaning job. You introduced me to that cleaning job. Oh, my daddy. Daddy? Hello, daddy. Sir, you don reach house? The money don dey my account, so make you send me those accounts, make I for help do those things. Okay, daddy, I'm busy now. I will send am for you later. Send am now. Just send am now, man. You go, just send am now. Oh, yeah, you send am for your account first. Ciao. Come. Abeg, una hold on. I will sit. See, send am for your account first. Then later you come transfer am. Do am like that. You understand me? You understand me? Eh? So, now I come comot. That is it, I chop finish. He put for pocket. Mary eva oma. Eme feel eva kwa. Eme feel eva kwa. People know. That's it, like, baby, I mele. One go with the who ya live, I mele. When you want me, I live, I. No go there, no put body for my food, though. So, that one na your own. He would have been we dey.